Helo, Wilwyr YouTube. Diolch am ddod nôl ato ni. Da chi mor ffyddlon. Mae gennym ni sialens arall ar eich cyfer chi rwan. A tair gwirfoddolwraig hyderus iawn. Maen nhw yn hyderus. Edrychwch yn fwy hyderus. Yeah! Does gen nhw'n syniad beth sy'n blwyddyn nhw. Dyna pan bod nhw'n edrych chi bach yn nerfus. Da chi'n poeni yn dach? Wel, dwi'n gobeithio bod chi'n ystwyth ofnadwy. Oce? Achos mae'n amser i ni chwarae Box Brecwast. Sut mae'n chwarae gêm efo Box Brecwast? Dwi'n clywed chi'n gofyn / meddwl. Na i egluro i chi rwan. Mae yna Box Brecwast yn mynd i gael ei roed ar y llawr gan ddechrau fo'r un mwyaf. A be mae'n rhaid i chi wneud ydy trio codi'r bocs yma oddi ar y llawr efo'ch ceg yn unig, heb gyffwrdd y llawr efo'ch dilo neu'ch pen glin. Da chi'n cael plygu'ch coesa, oce? Da chi'n dall? Dydy o ddim yn hawdd achos mae'r bocsys yn mynd yn llai ac yn llai, ac os da chi'n methu, da chi allan, oce? Reit, gawn ni'r bocs gyntaf, sgwelwch yn dda, llunos. Ceisiwr. Gwenlli, Pob loc. Mlaen â chdi, dyma ni. Tensiwn, tensiwn, tensiwn. Hawdd. Nôl lawr efo llunos, ie. O, diolch. Mae dy fi job mor dda fan hyn. Reit, nesa, Greta. Ffwr a chdi. A bron mi fi fynd sydd mewn i'r camera, ond mae'n iawn. Byddwch yn ofalus, mae'r gêm yma'n llawn peryglo. Rhian. Rhian. O, oedd yr hogiau'n licio hwnna. Iwan, bihafian i fi. Chydig bach rhy hawdd, felly awn ni'n llai. Cytuno, cytuno. Reit, Gwenlli. Amdani. Da iawn, hawdd unwaith eto. Edrych yn hyderus iawn. Greta. Ydy Greta'r un mor hyderus? Na. Oce, allan chdi, dos adra. Ond chwarae teg i'r chdi, da iawn. Rhian, mae'r pwysau wedi cynyddu rwan. Iwan yn mwynhau unwaith eto. Reit, y bocs nesa, llai fyth. Ti'n barod am hon, Gwenlli? Mae Gwenlli'n edrych yn bryderus iawn. Mae'n crafu falcen mewn penbleth. Lawr â hi. Sy'n golygu yn ddifigol. Ond gawn ni weld os mae'n gallu neud y gyntaf. Wel, oce. Os da chi eisiau. Gawn ni gario ymlaen. O, mae Llunos eisiau cario'r gêm ymlaen os da chi dal efo ni. Os da chi heb bwyslo stop. Come on, Rhian. Mae dyn ni ffydd yn y ti. Come on. Glorian. Glorian. Mae yna un arall. Ti eisiau trio'r un ola? Ie. Ti siŵr? Mae Rhian yn mynd amdani. Waw, prin, da chi'n gallu gweld y bocs creision. Ond wedi gwneud yn wych, llongorychadau. A geith i whopper, sef y bocs. Y bocsys i gyd. Hai, beth ti mo? Hwnnw Sy'n heiddi bod yn falch iawn ohonyn nhw ac da iawn chdi a diolch i bawb am y cefnogaeth.